Victoria Chin Baptist Church an mino pastor pa nih tawi tein minute 2 hrawng an khat piak i na nu nakin na nupi na dawt deuh lai timi kha a chim i comment ah biachia le chia loin an ṭhuat thluahmah. An ti tuk ning kha nan theih dih. Le mah comment pawl ka rel tikah a ze Laimi hi zeitluk in dah Bible kan theih lo. Bible nih a kan cawnpiakmi cu pehtlaihnak vialte lakah a biapi bikmi nangmah le Pathian pehtlaihnak, minung lei ah pehtlaihnak lakah Jesuh Khrih le Khrihfabu he tahchunh in Jesuh Khrih le Khrihfabu he tahchunh in minung i pehtlaihnak ah Bible nih a hmanmi cu nu le va lawng bak si. Efesa a ngan panga chungah nu le hna nan vale upat hna u. Khrih cu Khrihfabu lu a si bantukin nan upat awk a si. Cu ve ṭhiamṭhiam in pa le hna nan nu le kha zei a si kha nunnak dihlak in daw hna u. Khrih zong Khrihfabu caah a nunnak a pek bantukin an dawt hna bantukin daw hna u tiah Bible nih hin nu le fa, pa le fa zei bantuk pehtlaihnak nakin a biapi cem ah chiahmi cu nu le va pehtlaihnak bak hi si. Cucaah cun tuni ah hin thazaang fakpi pek kan duhmi hna cu keimah zong hi ka ngakchiat lio tein ka nu le ka pa an i sik motorka kan i citi i a boruak khi a nuam tawn lo caan khi um. An i sik, an i chawnh duh lo, an i unh hei ti bantuk tlawmpal te an i hmuh thiam lo hmanh ah khin an fale nih hin kan celh bak lo. Kei cu pa ka si tikah ka langhter lo. Sihmanhsehlaw ki inn ah khan tiah khin zei ruangah dah ka nu le pa hi an i si hnga timi khuaruahnak hi a ka pek i ka chim duhmi cu nanmah pahnih karlak ah pehtlaihnak a dam lo si ahcun zeitindah nan tanglei nan hruai dingmi fale he nan i pehtlaihnak cu a ṭhat khawh lai. Nan lungthin ah khah lo si ahcun nan fale sinah zeidah nan tuah lai? Nu nih nu lei ṭan deuh dingin pa ṭhat lonak thli ten phuan. Pa nih nan fale kha pa lei ṭang dingin nu ṭhat lonak phuan te hna hi a si kho bak lomi si. Khrihfabu hmanh ah politic a luh cang ahcun amah pastor deuh hi kannih kan peng le tlang nih cun dirkamh usih. Amah pastor deuh hi kannih sang nih cun dirkamh usih nan ti le cangka bak cun Khrihfabu cu ai ṭhen bantukin kha bantuk lungput kha ngeih bak lo i zei kan ti hnga kan pale hna nih nan dawt bik dingmi cu nan fanu le an si lo nan fapa le an si lo a kan hringtu kan nu le kha nan nupi kha nan hngakruh kha na dawt bak hau. Kei cu nupi ka ṭhitnak a tawi tuk tikah hi kong cu tampi cawnpiak awk ka ṭha lo i sihmanhsehlaw keimah fa dirhmun in ka pa le ka nu nih hin kan dawt tuk tiah an i ti maw? Ka pa nih ka nu a chawnh tikah ka dawt ti tein a van chawnh hmanh ah khin fale thinlung a nuamh ning khi ti ti awk ṭha lo. Cucaah cun zei kan ti hnga kan pa le nan fale nih hin kan nu le hi an min fak zong in auh kan siang hna lo. A zeidang in auh kan siang lo. Nan auh dingmi hna cu ka dawt ti lawng he auh hi kan siang. Cucaah cun na nupi kha ka na dawt bak lai, na hmurka na dawt lai, cucun kan nu le zong nih na va kha ṭihzah awk ai tlak lo caan zong um lai nain na upat lai, na ṭihzah lai. Nan pahnih pehtlaihnak ah Jesuh Khrih um hau, i ngaithiam u, i daw u, i chawn u. Catlap in ai ṭhen lo, nan thinlung in ai ṭhenmi zong nan um. Mah kha innchungkhar khar hrawktu bak si. Cucaah cun innchungkhar khar a ngandam khawhnak ding caah zeidah dam hmasat herh ti si ahcun nu le va pehtlaihnak hi a dam hmasat a herh. Ka pa nih khin crusade a tuahnak khin ka zulh tawn ah khin a hman tawnmi cu nan cu nan tam tuk i ka hmang lai lo. Ka pa nih a hman tawnmi cu pa le vialte hi a dirter hna i an nupi le hmai bak ah a dirter hna le ka dawt kan dawt tuk tiah van ti tuah tiah a titer dih hna i a ti lomi paohpaoh pulpit chungah a auh hna le hallelujah voi sarih hrawng auter hna. Na mui he ti vial cu kan hei i foih ngai. Pump te nain kan i pump cu a fawi ngai nain ka dawt ti he a therh bakin a kan therhmi he Satan nih hin kan thinlung ah hin hmunhma a lak rua tiah ka ruah i Khi zei kan ti lai ka theih ngai. Kan pale cu Laitlang ṭhangmi nan si. Kanmah mino bantukin tlawmpal te cu hmurka thlum le dang cu nan bau ngai ko lai nain a zei si hmanh ah nan i zuam lai i dawt khawh zong nan i zuam lai. Zaangfahnak tein kan nu le hi biahal kan duh hna. Nan i Australia hi Valentine's Day khan nan ngei ko lo mei? Ngei. Okay, kan nu le kut kan thlir tuan hna lai i kan hal dingmi hna cu ka vapa nih Valentine's Day ah laksawng a ka chuah ko timi kut thlir hna usih. Ka darling nih Valentine's Day ah laksawng a ka chuah ko. Khai, van thlir tuah. Ah, a thlir lomi pei nan tam deuh hi. A si kho bak lomi si. Valentine's Day tel ahcun a duhmi pangpar hrawng maw laksawng tel zong cu van cawkpiak hna u law romantic deuh kha van i zuam ko law nan i helh lio in nan ka thlum vialte kha khoi ka dah nan chiah dih.